Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ibá Rohingya Mozlum TV. Zedún bái ende Rohingya Mozlum TV ttún discussion ba hóbor abori zin fúnor bái ende bekkúne e channel ore subscribe gorí rakíba, ar zeddúr faro eddúr share goríba, ar ze zeddúr faro eddúr bái ende comment box or moidde ekká gorí zanai diba. Ar añára hóbor abori hók mazé aziya 10-12 bosór foijjonto awaz dir. Allah tabaraka wa taala añárar awazore kobul gorí louk. Koume buzíyore amol goríbolla toufik douk. Ó báiyain, añára honikore hono hasorot gorí hotá hoiddé no. Hasorot kiyólla gorá forer? Tuñíyo bái, añíyo bái. Tuñíyo Rohingya, añíyo Rohingya, zodi ódde óile, ete forok kiyólla gorá forer? Forok kiyólla gorá forer? Gaile kiyé diya forer? Tuáñrttú ziyán zorurot, añárttú yían zorurot no né. Añárar moksód ki? Añárare Bormaye genocide gorí faittó, zulum gorí faittó. Añára zodi añárar koumore añára no besitam buli óro, añárare zulum gorí no faittó. Añárare Mog Bormaye zulum gorí no faittó. Mog Bormaye ete dine daiyore hoçé zaitó fatta futta no táito. Tuáñrar bútore zin niki nafak ókkol asé, din hára felaiyé de, koumiyot hára felaiyé de, fozun de asé, usu asar torik óiye de, héndilla manúic zin niki asé, e nafak maincé ítarare sáñt di diyóre, tará aijja añárar loi mukabela gorér. Hétolla Allah, Allah Rosule mana goijjé de cis, yiánottú rukíbolla kucíc goró. Kolma foró, za goijjé tá, kolma foró. Musolman ó. Musolman ó. Añí kolma foijjí, musolman óile bóli. Hindu yó zane tuáñr musolman kolma. Kafer mucrik yó zane tuáñr beci. Tuáñr amol loiyóre zabi de jonnot faiba de. Tuñí zodi dinor uore no solot dóri, kolma fori hono faida nai. Kafir to forer. Etolla dinor uore solibolla kucíc goró. Allaye Kuranor mazé hoódde hondilla, "يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة." Fura din, din Islamor hókum ahkam zin asé, ín maniyóre tuñí ki goró? Din Islamor mazé golo. Ín maniyóre ki goró? Nomaz foró. Ín maniyóre ki goró? Dinor hédmot goró. Yián hoiyé de na. Hiyar baré hon asé né? Hiyar baré dahái do. Etolla tuáñrare gumrar mazé, gumrar mazé logi goi cóitane. Gumrar taitore hótom goró. Gumrar taitore hótom goró. Gumra ókkolore beizzoti goró. Etolla báiyain, dinor uore soli, koum boni, koumor tahátot mazé awaz dile, híyanor mazé Allaye rahám goribo, Allar torfóttu rahámot aibo, tuáñr bonda ókkole tuáñre ki goribo, muhábbot goribo. Yián no zani. Thana thani, uca moca gorot de, ín kiyólla gorot de? Kiyólla gorot de hoit? Baittar mazé buzíbolla Allaye demak beggúnore diyé. Uggúa salan faga don no yián. Salan fagar mazé hodún fut diya fore. Héçe hodún háza diya asé, na háza diya asé. Tóile háibar ottór mazé zendilla háza, íba há zaibo, há no zaibo, íba há no zaibo. Tó futto beggún diya foribo. Hétolla ekkán hókumot solti bout kissú mani lage. Kissú fol lage, kissú sur lage, kissú dhahain lage, bout kissú mani lage. Tuñí miçá zodi hóro zodi no táile, Miçar kodor keéngori buzíba? Sá hoó sai. Tita zodi no táke óile, miçar kodor keéngori buzíba? Mozar kodor keéngori buzíba? Hétolla, iín bekkún cúri diyóre. Tuñí zodi musolman ódde óile, mumin ódde óile, Allar hókum manoiya ódde óile, bái bái boin ódde óile, tuáñra iín cúri di félar torika. Foicá loi binna musolman házir né kafer? Binna musolman házir né kafer? Hétolla iín bekkún cúri diyóre, Allar rastar mazé zodi lami faródde óile, tuñí Allar rastat lamiyóre ham gorí faródde óile, tuñí mumin, tuñí mumin de, tuñí musolman de, tuñí mumin de. Hétolla Allar rastat lamibálla kucíc goró. Añárattú gal maribálla honó kucíc gorá no foré. Gal beggúne mari zane. Decór bútore óite, baáre óite, zedún asó, zinottún foicá horí asé, foicá horír modot goró. Zine lamibálla cókti asé, beggúne lamibálla kucíc goró. Híyan bade ar honó ham nái eçé. Eçé honó ham nái ar. Tuáñra siyasot no háribo. Siyasot gorér na siyasot gorér. Nafak siyasot zin gorér. Koum buli hoiyóre duha zin niki der. Iínoré beizzoti goró. Izzot no diba. Iínoré izzot no diba, beizzoti goríba de. Kiyólla añárar aijja besi, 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 kuri 75 bosór foijjonto koumiyot, nationality, koumiyot beggún loi félaiye. Beggún besi besi diyóre, fura koumoré koumiyot sára, nationality sára gulam banaiyóre gorai félaibolla buli saá. Añáráre Bormar hókumote zulum gorí no faittó. Tuáñr nationality nái, koumiyot nái. Gulam banaiyé de tolla. Tará mone ze mone gorí faredde, mone ze mone hoi faredde. Arkan hoó de Rohingyar. Rohingya hoó de ibá Rohingyar Thailand sá. De country ni kiyólla banai faijje? Tuáñra beiman ókkol duara faijje de. Rakhine pini tuáñra beiman ókkol tuáñra nationality besi félaiye de, besi zetto félaiye ar tuáñra de mati no fariba. Hétolla Rakhine pini banai faijje de. Arkan hoó de Rohingya. Rohingya hoó de ibá Rohingya Thailand sá. Añára Bormar Thailand sá no. Héndilla juab do. Tará fottí hoó de nainganda, nainganda. Kiyór nainganda? Añára bidecítta no. Arkanor asóli bacinda, asasi bacinda óilde ibá Rohingya. Arkan hoó de yián Borma no. Bormaye zulum gorí gorí aijja añáráre háitar gorí gorí Borma banaiyóre añáráre zulum gorí gorí aijja ettú foijjonto aiccé de. Yiánor uore iman ano goi. Zodi yián tuáñr dilor bútore gólot óile tui koumolla, te dinolla, decólla ham gorí faribá de. Añáráre besa kina deba goi, kiyólla besa kina tijara félai diyé tará engori hótara ókkol mela maijje engori. Hín dóri dóri hái hái nize hálak no óiyo, koumoré ki no goijjó, fura koumoré hálak no goijjó. Allar waste. Ar tui mate to mon no hoó de héçe yó bout hotá fúniyóre mata zat. Ezzone ezzonor hañsé attack gora, ezzone ezzonor ducmoni gora, ezzone ezzonor hásot gora, kibir, tokobbori, iín kiyólla goli giyé goi? Tuáñttú iman nái de tolla, din nái de tolla, tui musolman no de tolla, musolman no de tolla tuáñr zulum hoódde. Aijja Allar azab no óiye, Allar azab muntú aibó. Híyan entezar goró. Híyanottú basi fara no só. Allaye añáre duniyar maze fathaiye de emtihanolla. Kintu añárar kessú nai eçe. Hétolla fuain suain diyé de hín, tuáñr húnottú banaiyóre diyé de tuñí falana goríbolla. Hín fitna. Doulot hoó de hín fitna. Zodi sóiyir uore zodi tuñí dibar dinor uore zodi saraiyóre Allar zora di faijjó óile, hítalla ajor azim óiye. Hétolla bazi ókkol, nizor iman loiyóre mozbut táko, cóitanor duhattún basibolla kucíc goró. Kamiyabi ma foóñsiba, ar nakam. Izzot no faiba. duniyait no faiba, akératot no faiba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.